Hola amigos, bienvenidos a mi canal Mecánico Tenis RP. Mi nombre es Noel Matute. Este día voy a diagnosticar un 2014 International Masterford, ¿verdad? La queja del cliente es que no corre más de 20 millas por hora, tiene check engine light prendido. Estos son los códigos que encontré en este momento. Tenía más códigos, tiene código de transmisión y tiene código de motor, ¿verdad? Me comenta el dueño que lo llevó al dealer y le dijeron que tenía problemas con el DEF, el filtro, y también tenía problemas con los rack and roll, pero no le garantizaban todo, digamos, el diagnóstico que le dieron. Le dijeron que no le garantizaba que iba a quedar bien y le cobraban una cantidad de dinero como casi de unos, me comenta él que le cobraban con todo y parte el trabajo, para empezar como unos, solo los rock and roll y todo eso, le cobraban como unos 7,000, mal aparte de lo el DEF. Bueno, entonces esa es la historia de este troque. Él lo compró así, pero él ya quiere repararlo, ¿verdad? Ahorita lo voy a encender el motor para que vean las luces que está prendida y observen lo que está pasando. Tenemos la ignición abierta, el motor prende. Ahí pueden ver, tiene la luz, tiene la llave prendida y tiene el escudo, tiene código. Estos son los códigos y ahorita me voy a ir enfrente del motor. Escuchen cómo sea el motor y pueden ver, es un Masterford, es un Terra, ¿verdad? Pueden ver, escuchen la falla que tiene el motor. Ya escucharon la falla del motor, ¿verdad? Aquí estoy usando la Texatrock, ¿verdad? La computadora. Observen el test que voy a hacer. Voy a hacer un test y ahorita continuamos. El test que voy a hacer, voy a chequear los inyectores para ver qué es lo que está pasando. Pero estas son las condiciones que dice que tiene que estar para poder chequear, ¿verdad? Observen la advertencia que dice ahí, ¿verdad? Estos motores, hubo un problema en el software, el network de la computadora del 2004, el DD466 y el 570, ¿verdad? Que tenía ese problema, cierto, del 2007, pero este es 2014. Pero dice que puedo hacer este test, ¿verdad? Ahorita continuamos. Miren la maravilla que hace esta computadora. Dice que prende el motor y que la temperatura esté a 160 grados. Bueno, ya lo tenemos a 170 grados de temperatura, estamos bien. Pueden ver, ahí está, ahorita se lo voy a enfocar. La presión de aceite está bien, la temperatura está bien, ¿cierto? Bueno, entonces aquí observen lo que va a pasar. Como pueden ver, aquí tengo la gráfica y aquí estoy chequeando todos los cilindros, cómo trabaja el sistema, cómo pueden observar en la gráfica cómo trabajan los inyectores, ¿cierto? Digo, los pistones, perdón, pistones. Y aquí lo único que voy a hacer es activar cilindro por cilindro. Pueden ver, cilindro 1, cilindro 2, cilindro 3, y no hace ninguna diferencia. Cilindro 4,
cilindro 5, 6, 7 y el 8, ¿verdad? A mi experiencia, hay falla de cilindro. Posibles causas, puede ser los rocker run, puede ser los inyectores, pero aquí no se está activando ni uno. O sea, no hay ninguna activación de los inyectores. ¿Ves? ¿Pueden ver? No hay nada. En este momento solo voy a hacer un diagnóstico nomás, ¿verdad? Es todo lo que voy a hacer, el diagnóstico. Si me aprueban la reparación, entonces hago la segunda parte, porque este trabajo es un trabajo largo y grande, pero ya no es parte de este trabajo es por mi cuenta. O sea, entonces estoy a 1 hora y media de donde yo vivo. Este cliente me lo recomendó mi amigo Leonel, otro amigo que tengo, mecánico en gasolina, muy buen técnico también. Salude a mi amigo Leonel que me recomendó este cliente. Y vamos a estoy haciendo el diagnóstico para ver qué va a pasar, ¿verdad? Entonces, pero también le puedo hacer un test de compresión. Voy a hacerle un test de compresión para que vean lo que está pasando. Ahorita continuamos. Como pueden observar, este es lo que dice el troubleshooting, ¿verdad? La batería tiene que estar en buena condición. Voy a hacer un compressor test, ¿verdad? Y estos son los pasos que hay que hacer. Lo que me gusta de esta computadora es que te dice los pasos que va a hacer, todo paso a paso. Es una información muy importante. El único canal en este momento que te da esta información gratis, Noel Matute, Mecánico Technician RP, es gratis. Suscríbanse, denle like a mi canal, comenten. Les repito, este es un International 2014, es un Master 4, ok. Entonces voy a hacer el test de compresión y vamos a ver cómo sale. Ahorita continuamos. Bueno, como pueden ver, ahí está el test de compresión que le hice, ¿verdad? Está un poco claro por el sol, un momento. Bueno, es lo único que puedo hacer para que vean ustedes. No sé si logran ver. Esa es la compresión, es lo que tiene ahorita cada cilindro, ¿verdad? Pueden ver lo que puedo hacer con este Texatrol Lacta, ¿verdad? Aquí si le doy más para acá, aquí se van a ver los otros cilindros, ¿verdad? Es complicado porque estar con una mano, estar monitoreando todo esto es bastante complicado, pero esto lo hago para compartir con ustedes, para ver si me regalan un like, se suscriben a mi canal, ¿verdad? Ahí está. Espero que les guste este video, que les ayude también. Ya está. Aquí la pregunta es, ¿por dónde comenzarían ustedes? ¿Será que el motor está malo? Le dijeron a mi amigo en el dealer que el motor está malo, que tenía que cambiar todos los rocker round y no le aseguraban que se iba a quedar. Lo llegó y pues no sé, parece que no le convenció el diagnóstico que le dieron. No sé qué pasó. Lo que sí pasó es que se lo trajo y ahí está. Bueno, ese ya es otro asunto. Estas son las condiciones que está cada cilindro, ¿verdad? Y eso es lo único que les puedo decir. Entonces la pregunta es, ¿cómo comenzaría? ¿Por dónde comenzaría? Bueno, yo voy a comenzar
ya sé por dónde comenzar porque ya he trabajado en estos motores. El 464, 444, el 365 y el 244 es el mismo, ¿verdad? Estos vienen montados en camiones, en buses, etcétera. Yo sé por dónde voy a empezar. Si me aprueban, como les digo, el trabajo, hago la segunda parte y sigo compartiendo para ver qué pasa. Y si no, pues ahí terminaría el video. Ok. Entonces, este es un problema y también tiene problema con lo del DEF, pero sería otro video, ¿verdad? Saludos a todos y gracias.